Kardeşim, bakın deminden beri anlatmaya çalışıyorum ama beni bir türlü anlamıyorsunuz ve dinlemiyorsunuz. Bakın, ben 4,5 saatlik, çok zor ve yumurta kokulu bir yolculukla geldim buraya. Ay bir de gülüyor ya, gülüyor! Bak, yol boyunca gözümü kırpmadım ve çok yorgunum! Derhal anahtarımı verin benim, derhal! Yok. Odanız temizleniyor hanımefendi. Biraz beklemeniz gerek. Arkadaşım bu Selin yere bakanla Kibilay Bey ve diğerleri sucuk ekmek yemeye gittiler mi? Onlar yan otelde kalıyorlar beyefendi. Tabii en iyisini yapmışlar zaten. Baksanıza bu otel buz gibi. Yol boyunca da üşüdüm, ayaklarım dondu ya. İsterseniz sizi soyup karla ovabilirim. Donmaya karşı Fatoş Hanım. Ay! Delirdiniz galiba Burhan Bey siz. Bakın, ben yan otele Selinlere gidiyorum. Eğer herhangi bir şey olursa beni oradan ararsınız. Neyse, ben de o tarafa gideyim. Çünkü arkadaşlar kırılırlar. Çok duygusal insanlardır. Ben de gideyim. Yalnız... Arkadaşım, tuvaleti, yeri, köşesi, bucağı, neresi varsa her yeri çamaşır suyuyla böyle kırklasınlar. Ben çok titizimdir. Ne demek istediğimi anladın değil mi? Eğer böyle bir şey yaparsan ben de seni görürüm. Ayarlarız yani. Anladın? Tamam. Hadi bakalım. Görüşürüz. Çok mutluyum. Ay Selin. Ay ben çok yorgunum ya. Birazcık sizin yatakta kestirebilir miyim? Bizim otel odası çok soğuk da. Ay git uyu canım, git uyu hadi. Ay canım ya, sağ ol. Zaten takıldık kaldık bu otel odasına. Tam hayallerimin otel odası biliyor musunuz? Gerçekten öyle. Hadi prenses kalk o zaman biraz yürüyüş yapalım. Sana daha kazakları falan alırız. Belki moralin yerine gelir ha. İyi tamam o zaman. Yalnız bak bir şey söyleyeceğim. Akşam yemeğini arkadaşlarımızla yiyeceğiz tamam mı? Tamam canım. Hadi. Benim burada kalmamda bir sakınca yok herhalde değil mi? Ay takıl Burhan abi ayıp ediyorsun. Tabii Burhancığım. Takıl. Burası da senin bir odan sayılır. Takıl Burhan. Hadi Kubi. Ay Aslı be. Burhan Altıntop kesinlikle sen bunu hak ediyorsun. Ne kadar ağırmış bu ya. Olur mu ki? Kardeşim biz de sucuk ekmek yemeye gidelim mi? Bak Volkanlar oradaymış ha. Peki nerede bu sucuk ekmekçi abi? Şimdi buradan teleferiğe binin. Gitsin, orada inin, biraz yürüyün. En son oradaydı. Benim de birkaç sene önceden gitmişliğim var. O kadar hatırlıyorum yani. Oo, bu soğukta hiç yürüyemem ben abi. Odalarda jacuzzi var mı acaba? Duş var.
Peki oda servisi olarak kulüp sandviç yapıyor musunuz? Oda servisi yok. Peki o zaman banyoda minik minik şampuanlar, minik saç kremlerinden falan olur hani. Var değil mi onlardan? Sıcak su var. Duş için. Affedersin kardeşim ama sen saç kremiyle şampuanı ne yapacaksın? Abi 40 yılda bir otelde kalacağız. Özenirim ben böyle, ne bileyim yani. Mini barlarda böyle minik minik içki şişeleri, çikolata falan olur. Onlardan var mı? Yok. Ama odalarda duş var. İyiymiş abi, o da bir şey. Biliyor musun, benim için her zaman cinsellik ikinci plandadır. Önemli olan her zaman aşk. Love. Love'ı çok seviyorum. Sen hangi ajanstasın? Hı? Bence IQ'un çok yüksek. Bu nasıl bir espri ya? Bence bunu daha sık yapmalıyız. Burhan Bey, bu ne hal böyle? Siz ne yapıyorsunuz? Uyandınız mı? Ha. Biraz sıcak oldu da. Yani pantolonla kazak biraz içeriden beni çok fisiletti. Onun için şöyle şöminenin önünde uzanıverdim. Siz de gelmez misiniz? Ay ben çıldıracağım ya. Selinler nerede? Kibiler Bey'le dolaşmaya gittiler ama... ...bir iki saate kadar döneceklerini pek zannetmiyorum. Yani... Ana. Şimdi her tarafım vücut çıplak olunca böyle değiyor. Ondan sonrasında da kaşınıyor her yer. Ama çok tatlı tatlı. Buyur. Burhan Bey, siz kaç kadeh konyak içtiniz? Yuh! Hayırdır Buhran abi? Çocuklar, ben fenalaşmaya başladım. Daha fazla dayanamayacağım. Ben Aslı'nın yanına gidiyorum sucuk ekmek yemeye. Burhan! Sanırım bunun mantıklı bir açıklaması vardır canım. Canım dediysem lafın gelişi ya. Olmaz mı ki Bilal Bey? Var tabii ki. Nedir? Şimdi söylemesi zor. Biliyorsunuz Fatoş Hanım çok çapkın bir insan. Burhan dedi, burası dedi çok sıcak dedi, yanmıyor mu dedi. Çıkar üstündekiler için dedi, şöminenin önüne yat dedi. Olmadı dedi, ben de dedi, yanına dedi yatarım dedi. Ondan sonrasında sıcak entim bir ortam olur dedi. Yani kötü niyetinden değil ama yani huylu da huyundan vazgeçmiş. Çık dışarı. Burhan çık buradan. Tamam Kibilay Bey. Sucuk ekmek isteyen varsa getirebilirim. Burhan abi hadi naş. Kastırma daha fazla. Aa. ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.